Vis Prezidan Sebastien Pillay, manm medya, bonzour e mersi pour reponn nou lapel pour atenn nou konferans dan lekel nou pou vwar bann desizyon ki Konsey Minis ti pran yer dan zot rankont le 4 Mars. Nou konmanse avek en somer bann desizyon ki'n ganny pran, apre zot ava kapab poz kestyon ki Vis Prezidan ava reponn. Konsey Minis in aprouv prozedlwa pour letablisman Seychelles Marine Spatial Planning Agency. Konsey Minis in aprouv lanilasyon tender netwayaz nasyonal ki pe ganny administre par Lazans Zesyon Salte lo bann rezon teknik. Konsey Minis in aprouv sinyatir Reciprocal Fishing Agreement ant Repiblik Sesel e Repiblik Moris, ki fer provizyon pour akse resiprok pour bann bato lapes ton ki annan license toulede pei dan zot zonn ekonomik eksklizif respektif. Konsey Minis in aprouv letablisman Konsey Konsiltativ Ekonomik Prezidansyel pour donn Prezidan konsey ekonomik makro-stratezik endepandan lo bann size ki afekte stabilite ekonomik nasyonal, konpetitivite, diversifikasyon e rezilyans a long term. Konsey Minis in aprouve pour retir moratwar lo aktivite anmas dizef zwazo pandan lannen 2026. Konsey Minis in aprouve pour ki Gouvernman Sesel i siport kominote Chagosyen ki reste Sesel e reafirm langazman Sesel pour siport dinyite, drwa e byennet kominote Chagosyen ki reste Sesel, tout an respektan souvrennte e prosesis legal bann pei enplike. Konsey Minis in aprouv en laranzman tranzisyonnel e en dele letan pour stabilizasyon e lenplimantasyon sistenm ASP Connect pour asire ki Lazans pour Proteksyon Sosyal i kapab delivre zot servis san lenteripsyon. Nou al lo premye desizyon, si ou kapab eksplik nou en pti pe kwa sa vreman sa desizyon? Mersi e bonzour tou dimoun. Mersi pour kestyon. Sa desizyon i vin apre plizyer travay ki'n ganny fer an relasyon avek sa size Marine Spatial Planning. E i enportan pour note ki Sesel i enn bann pei ki bokou pli avanse avek etabli, si ou le, en plan ki mannyer nou servi nou zonn maritim. Si ou kapab fer li dan fason pli senp pour konpare, lo later nou annan sa ki ou apel bann land use plan. E sa i determinen ki bann kalite devlopman ou kapab fer dan diferan landrwa, swa touristik, swa farming, swa rekreasyonnel, swa rezidansyel. Be lo lanmer, i annan menm kalite konfigirasyon. Pa ki ou pe al konstri lo lanmer, me ki annan plizyer kalite aktivite ki kapab arive. E sa ki fer, se ki ou annan serten aktivite dan serten rezyon ki bezwen ganny kontrole oubyen restrikte. Par egzanp, ou pa pou kapab allow en aktivite lapes entans dan zonn otour Aldabra, akoz sa i en zonn proteze. So sa Marine Spatial Plan i set out sa bann keksoz. I osi annan en lenplikasyon pour sa ki nou apel Plato Mahé. I enportan pour nou note akoz sa i enportan. E i en keksoz ki konman en gouvernman, menm ler nou dan gouvernman dan lepase, nou'n met bokou lanfaz lo la. E i en keksoz ki tre enportan pour Prezidan, akoz i asire ki nou annan en meyer fason servi nou resours maritim, tout an mentenir en proteksyon pour bann aktivite artizanal ki ede ki nou tou la, nou kapab ganny nou pwason pour nou manze, akoz pwason i enn nou bann sours protein enportan. E sa lazans prezan, lefe ki in ganny kree, i a kapab manage sa plan. E ou ava annan en lotorite, en kad regilatwar otour managing sa plan. Sa i fer li en pe pli kler e i donn ou en lot fason pour kapab osi asir monitoring lo kwa ki pe pase. Byensir, sa lazans li pou servi lezot resours. E se pour sa rezon ki Prezidan in met lanfaz lo ki mannyer nou servi bann resours ki nou annan, make more with less. Konmsi servi bann resours ki ou annan, pa kontinyen ogmant resours, me plito servi bann resours ki ou annan pour nou kapab akonplir en lobzektif. E dan sa lobzektif ki la, se zisteman asire ki nou annan en kad kler lo lafason ki nou servi e zer nou bann resours maritim. Sa lo sa pwen, sa lagreman lapes Sesel Moris, petet eksplik nou kwa sa vreman, sa lagreman, eski i en keksoz nouvo, e ki sa i vedir pour nou lendistri lapes Sesel? Ok, sa lagreman i pa en keksoz ki neseserman nouvo, akoz nou'n diskite dan lepase, menm ler nou ti dan gouvernman, etabli bann lagreman lo en pwennvi plito bilateral. Akoz parey ou konnen Moris avek Sesel, nou trouv nou dan menm rezyon. Ski sa i fer, se ki bann bato ki annan en paviyon Morisyen, i kapab lapes dan delo teritoryal Sesel, e resiprok, bann bato ki annan en paviyon Sesel, i kapab lapes dan delo Morisyen. Byensir, pour bann dimoun ki pe ekout nou, nou tou nou konnen pour dir Sesel, an se ki konsern resours, nou annan bokou plis ki Moris. Me i pa vedir pour dir lefe ki nou pe allow sa lagreman, akoz i annan en limit lo lakantite ki sa bann bato pou kapab lapes. Me ki permet nou, se ki i permet nou pour annan lezot fason war ki mannyer nou kapab share nou resours dan larezyon, e anmenn lezot benefis ekonomik pour pei, akoz i annan en license fee asosye ek sa. E part of sa lagreman, se en renegosyasyon sa license fee, sa access fee si oule, pour anmenn en pe plis retonbe dan nou lekonomi. Zot konnen pour dir lagreman prensipal i avek Linyon Eropeen, e gouvernman, pour enn fwa, en gouvernman in angaz li pour fer sir pour dir sa lagreman i al dan lentere Sesel. E mon krwar se sa rezon akoz ki nou bezwen fer sir pour dir nou met en lord otour tou sa bann lagreman ki egziste, menm si bilateral, menm si miltilateral, pour asire en keksoz fondamantal. Se ki nou ganny valer pour nou resours ki pe ganny eksplwate par lezot dimoun. Parey ou'n dir, lagreman prensipal, pli gro lagreman i avek Linyon Eropeen. Petet eski, ki lefe ki sa enn lagreman i annan, dernyen fwa ki nou'n tande se ki gouvernman pe al konmans senkyenm tour negosyasyon avek Linyon Eropeen, ki lefe ki sa i kapab annan dan tou sa negosyasyon? I pou napa en lefe lo sa bann negosyasyon akoz sa de lagreman i mars separeman. Sa ki ou bezwen apresye, se ki pour enn fwa en gouvernman in pran en stance for e dir pratikman enough is enough an se ki konsern lafason ki nou bann resours i ganny eksplwate. Sa ki nou, nou le war, se ki i annan en lot modalite negosyasyon, e sa bann eksper e minis responsab pour lapes pe travay lo la. E mon krwar ki desizyon gouvernman i enn ki al dan lentere lepep Seselwa, pour asire ki nou ganny sa valer asosye avek nou bann resours. E konman en gouvernman e langazman ki ladministrasyon Prezidan Herminie i donnen, se ki fer sir pour dir dorenavan, Sesel i bezwen regard son lentere an premye e par ekstansyon alors lentere sak Seselwa. So, se sa ki gouvernman pe asire atraver sa lagreman avek Linyon Eropeen. E sa de lagreman napa okenn lenpak lo kanmarad, akoz enn i en lagreman bilateral ant Sesel avek Moris, e i normal pour nou annan bann lakor bilateral avek bann pei dan larezyon lo leksplwatasyon serten resours ki nou annan, tout an prenan kont limit ki annan otour sa bann leksplwatasyon. Msye Vis Prezidan, si ou kapab koz lo sa dezyenm pwen, lo LWMA, petet si ou kapab eksplik nou akoz Konsey Minis in vwar li neseser pour pran sa tel desizyon. Enn bann keksoz ki nou konman en gouvernman nou stand for, se ki nou krwar ki pour dir nou tou nou bezwen kapab manze dan nou pei. E nou tou nou devret kapab ganny en parti sa gato nasyonal. E se pour sa rezon ki, pour zot permet mwan dir sa, enn bann baz nou polisi i sorti from nou manifesto, ki for the many, not the few. Oparavan, lakantite kontra ki ti annan anba sa kontra netwayaz ti apepre dan 400 e kek. Avek sa revizyon, ti annan zis 200 e kek. So, ou war pour dir, en kantite dimoun ti pou perdi zot sans partisipe. E mon kontan ki Prezidan in war sa i neseser pour ki sa bann kontra esansyelman ti pour ed dimoun leve debrouye. Son design li menm, se ti pa pour ki en group dimoun i ganny tou sa bann kontra, oubyen sa bann kontra i konsolid avek en pti group, en pti group benefisye. Ou bezwen extend sa benefis pour tou dimoun. E se pour sa rezon ki sa bann tender pou reganny fer, baze lo bann kriter ki ava ganny etabli. E se la kot apre nou ava konnen ki mannyer nou pou allocate sa bann diferan lot. E i ava pas dan en prosedir ki transparan e ki tou dimoun ki anvi partisipe ava ganny son sans pour li partisipe. Eski petet zot in tonm dakor lo sa bann kriter? Enn bann keksoz ki ti'n arive, se ki ti'n ariv bann konsolidasyon bann, sa ki apel bann lot travay. Sa i vedir bann grander. E en kantite konplent ti pe souleve, e nou bezwen admet ki bann kontrakter, serten kontrakter ti pe dir ou dir, be mon pe netway en etandi ki bokou pli gran pour en valer ki pa fer sans avek sa ki mon pe netwaye. Dezyenmman, bokou bann kontrakter ti pe ganny diskalifye akoz lespas ti'n fermen. Me ler ou ferm lespas ekonomik, ki mannyer ou ekspekte lezot dimoun partisipe? So, ou bezwen pran en desizyon konman en gouvernman ki ou lespas ekonomik i ouver o maksimum dimoun. E sa bann dimoun pa pou kapab al bid pour bann lezot kalite kontra. Akoz se lesansyel, ou bezwen regard ki benefis sosyal ki sa bann kalite kontra i anmennen. Enn, lo en kote, i asire ki nou pei i reste prop, byensir, me lo lot kote, ou asire ki en group dimoun i ganny larzan pour met dan zot pos, pour sonny zot fanmir, e osi kapab ganny louvraz. E si nou pe ankouraz dimoun ganny louvraz, se sa ki nou bezwen fer. E alor, sa bann kriter, i lo bi revwar sa bann amalgamasyon pour fer ki nou extend sa, e ki mannyer nou kapab fer plis dimoun benefisye, as opposed to desizyon ki ti'n ganny pran an relasyon avek koup lakantite dimoun ki pou partisip dan sa bann kontra. Wi, konmsi bi se ankouraz plis pour met devan. Petet ki mannyer zot pou asire ki annan en standar pour ki tou border pe netway menm nivo, menm parey, non pa en serten landrwa ki pa lo menm nivo avek lezot. Sa i en kestyon fondamantal dan tou kontra ki gouvernman i gannyen, ki gouvernman in fer kler son pozisyon lo la. I pa vedir ki si ou ganny en kontra, ou kapab fer sa ki ou anvi. I pou annan en striktir, e si ou pa kapab mentenir lo sa nivo, then desizyon bezwen ganny pran pour ki ou pa pe onor lobligasyon kontra e ou riske perdi ou kontra. Nou tou nou bezwen konpran pour dir, wi, gouvernman pou kree loportinite, me gouvernman pa kapab kree loportinite, me selman ou abiz lo sa loportinite ki gouvernman i ganny kree. Ou bezwen alaoter bann legzizans sa kontra ki ou gannyen. So, i annan bann sistenm lenspeksyon ki bezwen ganny asire. Zis pour azoute, par egzanp, dan sezon gro lapli la, nou'n vwar pour dir nou'n annan en lensidans minim, bann lenstans kot in annan bann delo monte, bann dren plen. E akoz bokou presyon in ganny mete lo lazans pour fer sir pour dir bann lenspeksyon in ganny fer pour netway bann landrwa. E resaman la, Sanmdi Mont Fleuri, desizyon in ganny pran deswit, as soon ki nou'n war bann sitwayen pe konplent, pour antre, pour lev sa bann slab semen e vwar pour dir ti annan bann blokaz, plizyer debri ki'n annan. So, i bezwen annan en sistenm lenspeksyon e monitoring e lazans pour ganny angaze pour li fer son travay pour mentenir en o nivo vizilans pour asire ki sa bann kontra i ganny fer alaoter legzizans bann kriter ki ganny mete dan sa bann kontra. Lo kote anmas dizet zwazo pandan sa lannen, petet ki mannyer sa pou ganny deroule? Mon krwar nou bezwen get nou konman en pei kiltirelman. OK, e nou tou nou'n vwar bann video ki ti pe montre nou dizet zwazo lo en zil ki pe ganny antere. E si nou pran en desizyon kot manze ganny antere, mon pa krwar i dan lentere okenn dimoun, premyerman. Dezyenmman, pa zis serten dimoun ki devret pe manz dizet zwazo. Nou tou nou devret kapab manz dizet zwazo. Se pour sa rezon ki nou konpran bann legzizans lanvironnman, e byensir nou pou respekte sa bann legzizans. Me Konsey Minis in santi pour dir, e mon kontan keksoz ki Prezidan i kontan dir. Nou bezwen regard tou Seselwa. Nou pa kapab regard en group ou en lot group. Nou bezwen regard nou tou konman en kolektif. Akoz nou tou nou form par sa pei. E okenn benefis ki sa pei i anmennen, okenn keksoz ki en lavantaz pour sa pei, i devret en lavantaz pour nou tou. E ki nou bezwen fer, prezan regard bann posibilite ki annan lo pa zis allow koleksyon lo en serten zil, me osi regard lezot zil ki annan koleksyon lo la. E enportans ki Prezidan in mete, se ki annou fer desizyon avek en baz lenformasyon ki kler. E i annan serten lenformasyon ki Minis Lanvironnman in kolekte, me i annan lezot lenformasyon ki zot pa ankor kolekte. Se pour sa rezon ki Konsey Minis in angaz zot pour al rod sa bann lenformasyon, fer zot annan en baz, me lasirans i se ki i pou annan dizef zwazo pour nou kapab konsonmen dan sa fwa si sa lannen. Kantite petet ki zot pou anmase, ki mannyer zot pou prezerve, ki i pa vin egzorbitan konmsi? I en tre bon kestyon. E ou konnen pour dir nou toultan en sanpyon lanvironnman. Nou toultan en sanpyon lo lafason ki nou anmenn prezervasyon, konservasyon, relasyon ek devlopman. E going forward, byensir, sa i poz serten problenm pour nou akoz nou le devlop plis, me nou bezwen still prezerv sa ki nou annan pour zenerasyon fitir. Travay ki pe ganny fer, se pour asire zisteman ki sa pa arive. Se ki napa en sireksplwatasyon in terms of anmas sa bann dizef zwazo, pour asire ki nou pa afekte lekosistenm i ete. Me Parey mon'n dir ou, lenformasyon bezwen ganny, desizyon bezwen ganny fer baze lo lenformasyon. Nou desizyon bezwen data driven. Nou pa kapab pe pran en desizyon, pe dir, be nou pa ankor vizit De Neuf, nou pa ankor vizit sa lot zil. Nou bezwen konnen kwa ki pe pase. Se sa rezon ki akoz ki nou bezwen met an plas en striktir pour nou kapab regard byen leta de lye. I annan zil ki'n pare pour fer koleksyon e ki kapab fer, me desizyon inisyal pour met en kota, me ki pou arive ler zot anmas an plis ankor? Nou pou rewar li pe ganny antere ankor? I pa fer sans. So, se pour sa rezon ki nou le desizyon i data driven e ki nou pran meyer desizyon ki dan lentere tou Seselwa. E legzizans Prezidan i se ki i bezwen baze lo lenformasyon konkret ki permet nou pran meyer desizyon, tout an asiran kontinite sa lespes e asire ki nou pe fer proteksyon parey ete. E mon krwar tou Seselwa ti a kontan ki nou pa pe lager pour ganny dizef zwazo. Akoz sa ki ou war arive apre. Still, kantmenm ou dir i annan ban, ou tann i annan dimoun in gannyen. Ki mannyer in gannyen? Ou ankouraz bann aktivite ki an deor lalwa. E se sa ki ou bezwen fer sir ou pa kree ler ou pe fer bann desizyon. MG, pour fer sir ki tou Seselwa petet i ganny en sans pour gannyen, petet lo pri, eski i pou egzorbitan, pa parey dan lepase, oubyen pou reste parey? Mon pa krwar lentansyon gouvernman se fer okenn pri egzorbitan pour ki nou pa kapab ganny akse, sirtou dan sa ki pe pase an relasyon avek kriz ki nou ladan. Mon krwar lesansyel se ki nou fer li dan en fason ki ava afordab pour tou dimoun kapab ganny akse avek. Se sa ki nou le fer. E selman parey dan tou keksoz, ou konnen ki pou arive. Sa ki tou dimoun pou le aste plis, pour ki li i ganny plis. So nou pe fer tou dimoun konpran pour dir, desizyon ganny pran pour nou annan, pour nou kapab nou tou ganny en pe. E annou egzers en serten, nou kapab dir sa, en serten restren. Pa akoz ou kapab ganny en pe ki ou le al rod tou. Ou konpran? E se sa parfwa tandans ki arive. Nou, i natir imen, nou pa blanm personn pour sa. Me selman nou, nou bezwen fer sir pour dir, ler i ariv lo marse ki tou dimoun i kapab ganny akse avek. Se sa ki nou le fer, e byensir, nou pa kapab satisfer tou dimoun, at least nou pe al dan bon direksyon pour montre pour dir konman en gouvernman, nou santi pour dir, ankor enn fwa, the many osi a kapab manz dizef zwazo and not just the few. Ki zil in pare pour anmas dizef zwazo? Apre, kan zot pe mazin konmans anmase? Usually, dapre kalandriye, zwazo i konmans ponn around Avril, so ou pe mazin pour baze lo prozeksyon Me, Zen, petet, ki ou pou pare pour anmase. Zil ki pou toultan en pe pli fasil, mon kapab dir sa, akoz se sa ki nou ti ganny problenm dernyen fwa, Bird Island, i pou toultan pare. Me li i en operater prive. E se pour sa rezon ki nou osi annan lezot zil parey Cosmoledo, De Neuf i ekstrememan riske pour al fer sa aktivite laba. So, nou regard popilasyon, i annan en prezantasyon ki'n ganny fer lo popilasyon, me baz done, i pa en baz done ki kouran ozordi. E nou pa kapab ekspekte osi ki disi la dan en mwan nou pou al ganny en baz done lo tou popilasyon. Sa baz lenformasyon ki pou permet nou fer desizyon la, se ki eski i posib pour fer sa ki nou apel cropping oubyen koleksyon lo lezot zil. E a priori, sa ki mon kapab dir, se ki pour lo de zil, i ava annan de zil ki ava annan cropping lo la, baze lo sa regilasyon, e apre la nou ava regard lo lakantite ki nou kapab anmenn ater, san ki nou afekte popilasyon sa bann zwazo. Konsey Minis in aprouv sipor pour kominote Chagossien ki pe reste Sesel. Petet, kwa vreman sa sipor, akoz sa bann dimoun ti deza pe reste isi, mon kapab dir, pe viv byen akoz nou Sesel, alors kwa vreman sa sipor? Pwen fondamantal dan ou kestyon, se pe viv byen, konpran? Me malgre ki dan nou kominote Sesel, kominote Chagossien in asimil byen, i pa neseserman leka dan tou landrwa. E selman lefe i reste ki zot osi, zot annan en drwa lo kote zot sorti. E ki Konsey Minis in afirm son lekor la, se ki pour montre pour dir nou siport zot zefor, pour zot osi ganny menm rekognisyon e menm drwa parey lezot Chagossien an relasyon avek bann diskisyon ki'n gannyen otour Zil Chagos ant Moris e Langleter. Me parey nou'n spesifye, i annan en diskisyon legal e i annan provizyon lalwa ki ozordi, oubyen sa desizyon ki pe pas an kour dan Parlman Langleter, e ki nou, nou bezwen respekte prosedir ant Moris ek Langleter. E pour throw in the mix ankor, Maldiv resaman, i osi in anonse pour dir i annan drwa, serten drwa otour Zil Chagos. I fer ki konman en pei dan larezyon, nou, nou bezwen fer sir pour dir enn, mentenir nou sipor pour nou kominote ki viv Sesel, akoz i en keksoz ki zot osi zot in lager pour anmennen. Relasyon avek zot patrimwann ki zot ti annan e ki zot in ganny uproot from zot patrimwann. Fodre ou a note pour dir zot ti reste Chagos, zot in ne Chagos. So, i enportan osi ki zot, zot ganny regarde konman bann dimoun ki sorti laba. E sipor ki nou pe regard ladan, se i pou annan bann lezot diskisyon ki ganny fer. Me esansyelman, sa i montre zot langazman gouvernman ki nou'n donn zot pour siport zot zefor e pour ed zot dan lemezir ki nou kapab pour asire ki zot osi zot ganny menm drwa e menm rekognisyon parey bann lezot Chagosyen ki ava swa Moris, swa Langleter. Ok, nou ava bouz lo dernyen pwen, lo sa kote ASP, zis donn nou en pti summary lo kwa vreman, kwa ki Konsey Minis in aprouve la. ASP i en konponan entegral dan striktir gouvernman e relasyon avek polisi sa gouvernman an se ki konsern sa kontra sosyal ki in pran avek lepep Seselwa atraver, mon pou dir, son manifesto. E dan sa konteks, bann prosedir ki ASP i annan an plas, i bezwen dan en fason ki permet dimoun ki bezwen sa sipor. E la mon met lanfaz lo sa pwen. Permet dimoun ki bezwen sa sipor. Akoz Prezidan in fer kler li ki sipor i bezwen al ver bann ki bezwen. Permet dimoun ki bezwen sa sipor ganny sa sipor dan en dele letan ki a permet zot overcome sa sitiasyon ki zot ladan. Me ki nou'n vwar avek sa sistenm, ler in ganny set up, i kree serten retar. E i fer ki dimoun pe espere ler zot pe vin rod sa sipor. Sa sistenm ki an plas, i en sistenm, sipoze en sistenm digital ki ava anmas lenformasyon e permet bann desizyon ganny pran, me son konfigirasyon baze lo bann legzizans management ASP avan, i fer ki i vin en pe konplike. Premye opsyon ki gouvernman in konsidere se termin sa laranzman konpletman. Me ou konnen, ler nou'n asize, nou'n balanse, nou vwar pour dir nou'n already depans apepre 5 milyon roupi. So, nou pa kapab, nou'n depans 5 milyon roupi zis. Nou bezwen vwar kwa ki salvageable. E travay pe ongoing ant sa konpannyen, PricewaterhouseCoopers, PwC e ASP pour vwar kwa ki salvageable, kwa ki kapab ganny servi, kwa ki kapab ganny repackage, pour fer ki prezan nou servi sa sistenm pour ed bann dimoun. Kwa ki sa sistenm egzakteman? Ou konnen, ozordi dan nou pei, e bokou fwa ler ou koz lo la, dimoun i krwar pour dir, konman en gouvernman, gouvernman pe zis donn larzan. I pa le ka. Nou'n al devan lakour dimoun e Prezidan in war li menm. E plizyer fwa li menm li in bezwen, ler in vin dan lofis, in pran bann desizyon bold pour al adres bann problenm kot in war, akoz in al devan sa bann lakour e war sitiasyon ki bann dimoun i ladan. Annan zanfan ki tre bright, tre entelizan, me pa kapab etidye kot lakaz akoz paran pa kapab fer de bout zwenn. E malgre nou tou nou vwar sa konman problenm sa dimoun, me i kapab sa dimoun pe sey son mye, be vwala kot supplementation of income i vini. Me lot kote osi, ou annan labi. Ou annan dimoun ki gannyen, me pa servi li byen. So, Prezidan i konsyan, i dir, be nou bezwen adres kot nou bezwen anmenn sa sipor, anmenn li. E sa sistenm i sipoze ed sa. I sipoze anba sou baz lenformasyon e permet nou konnen si, par egzanp, ou bezwen ganny en supplementation of income, ou bann lenformasyon i ganny antre byen dan sistenm, e sistenm i kapab toultan provide sa lenformasyon, me osi donn bann desizyon dan dele letan ki permet nou ganny sa desizyon. E a plizyer repriz, bann desizyon ki Prezidan in pran in ede pour nou fer keksoz bouz pli vit. Akoz lesansyel se ki toultan pour asire ki sa bann dimoun ki bezwen sa sipor i kapab gannyen. E konman en gouvernman, nou donn nou langazman. Ki mannyer nou donn nou langazman? Lo en kote, nou pe asire ki dimoun i ganny sa sipor ki zot bezwen e nou pe met bann striktir an plas pour siport zot. Me lo lot kote osi, nou pe osi siport bann dimoun ki pe kree larises pour pei. Annan en balans lo toulede. So, sa sistenm ki la, i pou marye avek lezot sistenm ki gouvernman i annan an plas, akoz parey ou konnen gouvernman in angaze lo en progranm pour anmenn en transformasyon nimerik across gouvernman. E i ava ede dan sa transformasyon pour fer sir ki sa ki bezwen led, i ganny led, e ou annan lenformasyon, ou annan baz lenformasyon lo li, pour asire ki ler i pe ganny sa led, sa led pe ganny servi dan lafason ki i sipoze ganny servi. So, i annan en konotasyon ekstrememan enportan pour fer nou bann prosesis vin pli efikas. E se sa ki nou pe al ver. E mon krwar se sa ki zot tou zot anvi war. Zot anvi asire ki zanmen ankor nou tande pour dir file in perdi. Zot anvi asire ki ler ou al kot en departman, ou pa esper en mwan avan ou ganny larepons. Konpran? I annan bann prosesis ki nou kapab fer bokou pli vit, e se sa ki mon kontan ki Prezidan pe demann avek Cabinet Minis pour fer sir pour dir se sa ki nou bezwen anmennen. Anmenn plis efikasite dan delivery bann servis pour dimoun la deor. Petet ki donn nou en pe detay lo sa ki zot in aprouve lo Presidential Economic Advisory Council. Parey ou konnen, dan nou pei i annan plizyer dimoun ki annan plizyer konpetans. E zot annan konesans dan plizyer domenn, me parfwa sa bann dimoun i zis asize la deor, ou tann zot fer serten komanter, swa lo rezo sosyal, swa dan zournal, me ou pa anmenn zot ansanm. E desizyon se ki Prezidan in pran en desizyon pour kree sa konsey, e annan sa bann dimoun pour partisipe, advise li. E sa se, si ou le, en participatory governance system. So kot nou tou nou kapab partisipe. Me bezwen fer kler ki sa i pa en kad egzekitif, akoz ou pa duplicate lezot lenstans ki bezwen pran desizyon. E sa Economic Advisory Council, li ava donn son lopinyon, son advice lo diferan eleman ekonomik, oubyen bann diferan eleman nasyonal, ki a permet Prezidan annan en baz done, baz lenformasyon, sorti kot en lot sours. Konman en gouvernman, sa ki nou, nou sey fer, se ki nou regard diferan kote en sitiasyon avan nou pran en desizyon. E sa i pou ed nou ganny diferan kote. E sa i pou ede osi lezot dimoun ki an deor pour zot partisipe. E mon krwar se sa ki nou pe rode. E sa bann dimoun pou la dan zot kapasite personnel, pa ki zot pe reprezant okenn sekter spesifik, akoz ki nou le avoid, se ki ou annan okenn dimoun ki pe lobby pour son sekter spesifik. Pour fer ki zot pe donn en lenformasyon ki obzektif lo sa size ki devan zot ozordi. E se sa rezon akoz Prezidan in konfigir e propoz kreasyon sa konsey. VP, zis pour retourn ankor lo sa kestyon lo kote ASB la, sa sistenm, eski gouvernman pe donn garanti bann dimoun ki, parey nou dir, zot bezwen led, ki ler pe travay lo sa sistenm, ki keksoz pou al pli vit, akoz i annan dimoun i bezwen led sa semenn, lot semenn, me parfwa zot vwar zot pe esper en mwan, de mwan avan ki zot ganny en larepons. Alors, eski ler zot pe travay lo sa sistenm, i pou enn ki pou, sa dimoun pou ganny asistans en pti pe pli vit? Lentansyon i zisteman sa, e letan mon pe ekout ou kestyon, i kler pour dir ou osi ou'n tande, ou osi ou'n ganny lenstans kot sa in arive. E se pour sa rezon ki nou santi pour dir ou bezwen annan en prosesis ki pli vit. E si ou pe dir mwan sa, i menm keksoz ki mon'n tande avan mon vin zwenn zot la bomaten, dan kat diferan let ki mon'n lir bomaten. So, i annan en travay ki ASB li menm pe fer. E nou pe met bokou, bokou, pa presyon, me bokou lanfaz lo ki bann dimoun ki sa lazans pe travay, ki pe travay dan lazans, pour zot delivre e kapab anmenn sa sipor. Sa sistenm i sipoze ed zot dan sa travay. E pa zis sipoze, me i devret ed zot dan sa travay. E si zot, zot santi i annan okenn lenstans kot sa sistenm pa pe permet zot pour fonksyon pli byen, zot rol se vin devan e dir pour dir, be zot pe rankontre difikilte pour fer son enplimantasyon oubyen egzekit keksoz. Se pour sa rezon ki i annan en langazman gouvernman otour sa. I pa pe zis ASB lo li tousel, me gouvernman i angaze pour fer sir pour dir lentegrasyon sa sistenm dan zot prosesis i enn ki permet zot vin pli efikas. E se sa ki nou le anmennen. Ou'n servi en mo, garanti. Pli bon keksoz dan lemonn, mon ti a kontan dir wi, mon ti a kontan donn ou en garanti. Me toultan i annan keksoz ki an deor kontrol. Sa ki mon bezwen kosyonn bann aplikan selman. Vin devan ek tou lenformasyon. Pa osi nou pe esey met sistenm an plas pour fer keksoz pli vit, ou pa vin devan ek tou lenformasyon. Ou konpran? E dan lenstans kot ou vin devan ek tou lenformasyon kot i annan gap dan sistenm, se sa ki nou bezwen adrese. Sa ki pa devret arive, se ki si ou annan ou en dimoun ki vini e i bezwen en lasistans oubyen led a sa moman ki bezwen, nou apel sa en supplementation of income. Akoz pa bliye, gouvernman i pa pe ed ou zis atraver ASB. Gouvernman aktyel in fer desann pri bis. Gouvernman aktyel in osi entrodwir en sistenm kot pour bann paran ki pa kapab afford, par egzanp, daycare, childminding pour de zot zanfan. OK, ki ti pe ganny zis sa 750 roupi, e atraver en sistenm minister, sa in monte in ariv 1500 roupi. Gouvernman in osi entrodwir long service. Nou reentrodwir 13yenm mwan. Tou sa bann mezir ki nou pe entrodwir la, se zisteman pour fer ki nou ring fence dimoun. Sa i ava nou mekanizm triple lock, E i al ver osi pour nou etabli what is a decent living wage ki en Seselwa i devret al kot li avek. Pa en minimum wage, me en decent living wage ki permet ou viv. E from sa decent living wage la, la nou met bann lezot keksoz. Kot ou annan mankman, gouvernman i mete. ASP i form par sa prosedir pour bridge sa gap kot i annan sa bann mankman. Konpran? So, i annan plizyer mezir ki gouvernman in pran pour li kapab ed bann dimoun ki si oule pli vilnerab oubyen ki bezwen sa lasistans. E parfwa bann dimoun pa neseserman vilnerab. I zis ki sirkonstans, depans, bann legzizans lo zot, i pe fer ki zot pe rankontre serten difikilte. So, se sa ki gouvernman pe fer sir pour dir sa prosesis atraver sa sistenm, i fer ki ou kapab ganny sa sipor ki ou devret pe gannyen.